们这个剑气这套听力的第二个 section 啊，情感题型，前6题都是单选题，单选题我们不太喜欢，但因为它在 section 2，所以它难度不是很高。那像我们可以看到，就是前4题都是这种非常短的选项，对吧？第5题会稍微长一点点，第6题呢其实也很短。OK， 所以就这种选项短的这个选择题，那么在听力部分做起来就还好。真正意义上比较难的选择题是那种，比如说每个题的选项可能都达到像15题，甚至比15题这种更长一点的。OK，然后后面呢是一个配对，配对呢本身也是比较难的，但同样的，因为它在 Section 2，所以它的这个难度就降下来了，因为它只有4个题，内容也很短。然后另外呢，比如说我们看到 A、B、C 3个选项好像很长，但实际上你只要注意观察一下选项内容，你就发现它其实很好甄别。因为他说叫 What does the speaker say about the following items？ 那么这个对应到的是，因为前面讲到有 camping 嘛，就是野营，所以我们可以看到都是这些野营的时候可能会出现的东西，比如说 barbecues 这个烧烤的这个架子，然后 toys 玩具 ，cool box 那是那种就是户外冰箱嘛，然后 mops and buckets 这个小拖把或者一些清理工具，对吧？然后呢，注意叫 They are provided in all tents， 每个帐篷里都有。They are found in central areas the campsite， 在营地的中心区域有。They are available on request， 叫你要请求才会有。所以这3个很好区分，对吧？就是在你听的过程当中很容易就是甄别，他讲的到底是说每个帐篷里都有，还是说只在中心区域有，还是说就是你要提出需求才会有。所以这个东西就是很好分，很好分的话就是。就比较好做，因为我们说听力的配对题比较难做的是什么呢？就是比如说这个方框里啊，你要选的东西呢，它可能特别多，对吧？可能有 A B C D E F G， 那这个时候难度就比较高了。但它只有3个，而且这3个互相之间很容易甄别，那它难度就比较低啊。好吧，我觉得就是像前4题其实都不是特别有必要去处理题这个选项的信息，我们把题干简单的去甄别一下就可以。第一个 PS Camping has been organizing holidays for how many years， 对吧？叫 organizing holidays， 大家注意这个说法啊，就是搞这种这个 organizing holiday 不是组织节日，对吧？大家可以把它理解为就是说组织假日啊，组织给人们安排这个度假行程啊，是比我搞了多长时间了？第二 ，the company has most camping sites，most sites in， 在哪个国家有最多的营地？3个国家，法国、意大利、Switzerland 啊。然后 which organized activity can children do every day of the week？ 第一个是 children， 第二个是 every day， 就是小孩子每天都可以做的一个活动是什么？足球、戏剧、model making 做模型。然后第14题 ，some Arab sites have a no noise rule afterwards. No noise。什么时间啊？几点钟以后是禁止噪音，或者说要保持安静的？然后第15题可能是我们要处理一下，因为它信息比较多。The holiday insurance that is offered by PS Camping， 这里有一个 insurance， 因为一般来说做旅游的或者做这种户外项目的，肯定都是要搞保险的，因为户外比较容易出事，对吧？那万一出事的话，就是对于这种公司来说损失比较大，所以一般来说都是会统一给游客买保险，或者要求游客自己买保险。A 选项 can be charged on an annual basis， 叫怎么说吧，叫 charged annually， 收年费啊。B is included in the price of the holiday， included in the price， 这个保险是包含在他们收的费用里面的。Must be taken out at the time of booking 啊 ，taken out at booking 啊。当你预定的时候，一定要拿出来，一定要出示你的保险，就是预定的时候一定要有保险。那这个不是特别好猜啊，我们听的时候去判断它就可以。然后第16题 ，Customers who recommend PS Camping to friends will receive， 叫 recommend 的人会 receive what？ 把这个公司推荐给别人，就是你推荐一个好友来，对吧？你能得到什么东西？ A 选项免费的礼品， B 选项 upgrade to a luxury 啊，叫升级免费升舱啊，可能他们的这个帐篷是分普通帐篷和豪华帐篷的，它相当于可以免费给你升个舱。然后以及第3个叫 discount 打折。OK， 我们听一下。2. You will hear a representative from a holiday company called PS Camping。 有2个名词性的用法，大家了解一下。第一个叫 representative， 对吧？也就代表，实际上这个代表指的是公司代表或者销售代表这样的一个意思，对吧？所以在这里指的就是说代表着这个公司的人叫 representative。第二，这个公司叫 holiday company， 注意这个 holiday 的这个用法，因为我们一般把 holiday 这个词理解为，比如说
Spring holiday 叫春节，叫节日这种感觉，对吧？但实际上在这里我们发现，其实它的这个语境当中的用法啊，或者实际上我们对 holiday 这个词，可能是我们自己对它有一个误解，对吧？它其实真正意义上来说，表达的是一种假日的意思，就是不管是不是一个特定的节日，只要是反正请出假来了，或者说有这个假期可以出去玩，他们都可以叫做 holiday。所以这个时候，这样的一个公司就是度假公司，就变成了 holiday company 啊。Giving a talk about the holidays the company organizes. First, you have some time to look at questions 11 to 16. OK， 我们把11到16的看题时间跳过去。This evening, listen and answer questions 11 to 16. Thank you all for coming to my talk this evening. It's nice to see so many people in the audience. For those of you who don't know very much about PS Camping, let me start by giving you some background information about the company. Background information about the company， 那很明显，像这样的一些东西都是属于 background information 嘛，就是公司的一些背景资料或者公司的一些基本信息。The company started 25 years ago. 第一个时间出来 25 years ago， 但不着急选，你的笔可以先放过来。It actually opened as a retail chain selling camping equipment. Retail chain selling camping equipment. Camping equipment 我就不写了。Retail chain 啊，零售连锁，对吧？零售连锁。所以一开始它是不是搞这个的，搞旅游的？不是，它一开始是卖那种野营或者户外设施的这样的一个零售连锁。And then, 20 years ago, it bought a small number of campsites in the UK. 20年前，在英国买了一些 campsites 野营的营地。And began offering camping holidays. 开始 offering camping holidays。So， 那么这个题其实答案就是选 B 了，对吧？注意啊，25出现了，但是是干扰信息，实际上15后面也会出现，我们听一下。The company grew rapidly and has been providing holidays in continental Europe for the last 15 years. 好，所以15是指就是他们开始在欧洲，整个欧洲去做生意，对吧？所以这个因为你的题干当中并没有限制欧洲，所以实际上你的题干对应答案应该是 B。因为20年前他们就开始做这个生意了，只不过是15年前可能才从英国扩展到整个欧洲。OK， 所以这题我们继续确定是选 B。我们接着听下面，它营地最多的地方到底是哪个国家？ If you book a camping holiday with us, you'll have a choice of over 300 sites. In Italy, we now have some 64 sites that we either own or have exclusive use of. 意大利有很多，然后他说 we either own， 要不就是直接属于我们的，要不我们是叫有后面这个说法叫 exclusive use of。Have exclusive use of those sites， 就是我们有独家的使用权。注意 exclusive 这个词的这里的用法啊。France is where we have the majority of sites. 好，法国是 majority of sites。majority 跟这个 most 的这个说法是有点差异的，对吧？但是呢，基本上是一个意思，所以我们这题基本上确认可以选 A。这个给的答案比较直接啊，没有什么干扰性。And we currently have a project to expand into Switzerland. 我们希望进军 Switzerland， 那答案就不可能是 C 了嘛，对不对？ We also have a number of sites in northern Spain, particularly in the mountainous region of Picos de Europa. We've upgraded all these Spanish sites and improved them considerably from their original 3-star rating. 这个补充了一些额外的西班牙的信息，这个信息补的有点莫名其妙的啊，就是属于完全是一个缓冲信息的，因为跟我提这是一点关系也没有。We believe our holidays offer superb facilities for the whole family. Parents who want their children to be fully occupied for all or part of the day can take advantage of our children's activities. 那这里讲到了家庭的这个营地，所以如果想要他们的孩子们，因为带孩子来的这个父母呢，经常会有个需求叫 keep them occupied。我们经常讲到这样一个比较有意思的说法，对吧？就像今天这个双节以后，但是其实还是有很多的这种机构，但他们做的东西叫什么呢？叫托管，对吧？因为父母就是没有空嘛，包括带孩子出去玩也是，有的时候父母自己想出去玩玩，然后呢，但是孩子没人看，对吧？所以很多这个旅游的地方，包括像大家注意，有些商场里面也会提供这样的一种，都会考虑到这一点，都会提供这样的一些设施或者服务，就是
帮你把孩子看住的。当然也不能说把孩子关在那儿，所以基本上他们可能会提供一些 children's activities，keep them occupied。注意这个词的这里的这个用法，就是把这些孩子们呢，就是把他们就是时间给占了，这样这些孩子们可能就在这儿参加一些活动，这样父母就可以去别的地方玩啊之类的，大概这个意思啊。所以有什么活动是每天都有的，这是我们关注的。These are organised by our well-qualified and enthusiastic staff. Each day kicks off with a sports match, perhaps football or volleyball. 好，每天的注意这个动词用法，有一点口语化，叫 kicks off。kick off 表示启动嘛，每天 each day kicks off， 每天的启动都是一个 sports match， 叫运动比赛。那他讲到了2个球类，第一个是足球，第二个是 volleyball 排球，那么就意味着足球不是每天都有的，所以 A 我可以先排除。Followed by an hour of drama for everyone. 好，接下来是1个小时的 drama 戏剧，所以戏剧它这里没有说会有什么替代的东西，所以基本上可能戏剧就是每天都有，所以我们意向性是选 B 了啊。This may include singing or dancing, mime or other activities. Singing, dancing, mime 默剧啊，默剧、哑剧、默剧。In the afternoon, there's a different art activity for each day of the week. 下午每天都是不一样的艺术活动，艺术活动有哪些 Including a poster competition or model making.？Poster competition。Poster 就是画海报嘛，就是画那种小孩子一起画的那种很大的画啊。Poster competition 或者是 model making 做模型，所以可见 model making 也不是每天都有的，那么就基本上敲定了，肯定是选 B 的。What's more, our sites are truly child-friendly, and with this in mind, we operate a no-noise rule. No noise rule 出现了，所以这个时候就是我们第14题的答案。我们关注的是它几点钟开始不允许噪音。In the evenings. Children's evening activities usually finish at 9:30. 好，小孩子的活动是9点半结束，但不可能9点半开始就 no noise 吧，因为你这个时候活动才刚结束，对不对？所以基本上它第一个出现时间，我们首先有点想排除，接着听。Or occasionally 10. 有的时候甚至会到10点，那9点半就更不可能了，所以 A 先排除。B 其实也可能考虑排除，因为有的时候你10点钟活动才结束。And from 10:30, holidaymakers are expected to be quiet. 好 ，10:30 expected to be quiet。10点半以后，我们就期望大家是保持安静的。那就是说 no noise 的这个规则适用于10点半啊。所以第14题选 C。In the areas where there are tents. We want nothing to go wrong on a PS camping holiday, but if it does, we also want all our customers to be insured. 我希望我们的顾客都是 insured， 那就是在这里是相当于是得到保险的保障的意思啊。也就是说，我希望我们的每个顾客都有保险。If you haven't organised an annual insurance policy of your own, 如果你没有 organized your annual insurance policy， 如果你没有你自己的年度的，就是你自己没有一个保险的话，那么 you'll need to take out the low-cost cover we offer. you need to take our low cost cover we offer， 就是我们会给你提供一个 low cost cover， 一个低价的、低成本的这样的一个保障，对吧？一般来说，旅行社都会提供那种短期的，就是临时保险，就是这几天之内的保险，那价格一般都不会太贵啊。And we require that you arrange this when you make your holiday reservation. 好，当你 make your holiday reservation 不就等于 booking 吗？当你预定的时候，你要 arrange this。好，也就是说，你必须去怎么样 ？Must be taken out at the time of booking。当你定的时候，你就必须有这个东西。所以你定的这个预定假日的时候，预定假期的时候，你就必须有保险才行，要不然你就是你自己的保险，要不然就是说我们这里这个 offer 的这个保险。当然，这个题我觉得它出的有点歧义啊，因为它的题干的意思说就是他们提供的这个保险 must be taken out at the time of booking， 必须在定的时候去安排，然后去弄好。但是呢，因为它其实讲的听力当中提供了一个例外的情况，就是说你自己如果有的话，可能你就不用了。比如说你自己有这个。你自己的这个已经 cover 的这个年度的这个意外险啊什么之类的这些东西，你可能只要把它拿出来给他们看一下或者登记一下，类似于这种感觉。他没有具体说啊，但是我觉得可能是这个样子的，对不对？所以其实是有一点点歧义的，但是反正 A、B 就更扯不上嘛，就是因为像 B 这个到底这个费用怎么说完全没提到，对吧？然后他们自己的这个 camping 肯定不是说 annual basis 的嘛，因为他提到 annual 是指就是你自己如果有年度的怎么样。
当然，我们可以根据常识来反推，就是一般来说，旅行社不可能给你提供年度的嘛，你就在这玩几天，我怎么可能给你提供年度保险呢？对不对？所以 A 选项就是更可以排除。那么就是从常理性上来说，肯定也是选 C 的。从常理性以及从跟原文最接近的角度来说，肯定是选 C。但这个 C 大家可以理解，就是它确实在选项设计上，包括题干设计上来说，我觉得不是特别好啊。There are many advantages to choosing PS Camping and to recommending it to others. As a regular customer, you'll be kept informed of special offers. You'll be， 如果你是我们的 regular customer， 是我们的常客，你会 be kept informed of our special offers。有很多关于公司或者企业经营的一些说法，比如说 be kept informed 就是要告知顾客，对吧？然后呢 ，special offers 就是一些特别的一些优惠啊什么之类的东西。And your friends can benefit from 10% off their holiday, or book a luxury tent for the price of a standard one. 好，注意，这些都是对应到 B 和 C 的，都是 your friend can get， 就是你的朋友可以得到的。那你能得到什么呢？因为你把它推荐给朋友嘛，对不对？ In return, we'll send you a thank you present. 好 ，in return we'll send you a thank you present， 我们会给你发一个感谢你的礼物。which you can choose from a list of high-quality items. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 17 to 20. 他其实没有强调 free 哦，他刚刚说他就是一个 thank you gift，thank you present。但是你想嘛，你都是 thank you present， 难道我还跟你说寄过去，然后再跟你说上门快递师傅跟你说你要付200块钱你才能收，对吧？这不是有点扯淡吗？搞得像电影诈骗一样。所以一般来说，这个肯定是免费的嘛，他就没有去额外去说这个事儿。These are equipped to the And answer questions 17 to 20. 其实我们做这个题的时候呢，比如说这种选项很少的时候，我们可以把它符号化啊。我先把这个题号写一下 Q18、Q19、Q20，题干内容就不写了，因为很简单。我们把它符号化，怎么样符号化呢？比如说 in all tents， 对吧？我们可以把它变成 all， 或者说就是 A， 对不对？然后 found in central areas of the campsite， 那我们就是 C 表示 central， 把 C 写成这个 central， 或者你要担心混，你就写个 CE， 对不对？ They are available on request， 比如说最后一个我们把它写成 R， 就是你要 request 才会有的东西。所以你可以按这个来写，而不要按这个 ABC 来区分，这样子你在写的时候就可以就把这个 A、C、E 和 R 这样的一个说法记在脑子里，然后直接对应到你听到内容去写，然后再把它还原到我的 ABC 这3个选项里，对吧？就这样会稍微简单一点，就是你在听的过程当中就没有一个跟你的选项框去对照这样的一个过程了，你直接去判断它的东西是什么，把它记下来，用你自己的符号记下来，就可以了。或者比如说你也可以把它完全符号化的，比如说 in all tents 就是听上去特别圆嘛，对吧？我可以用 O 来表示。在 central areas 听上去在中间，对不对？我们可以用一个1来表示。然后 on request 我们可以用2来表示，这样就跟 ABC 区分开来了吧，对不对？也可以啊。When it comes to our tents, these are equipped to the highest standard. We really do think of every essential detail, from an oven and cooking rings fueled by bottled gas. Oven and cooking rings 就是我们有 oven， 有炉子，有 cooking rings。cooking rings 就是一些烹饪的设施啊，烹饪的设施，然后并且是 fueled， sorry 多打了个 L by bottled gas。bottled gas 就是瓶装的那种天然气啊，瓶装天然气，罐装天然气不能叫瓶装啊，叫罐装天然气。To mirrors in the bedroom areas. 所以就是房间里还有镜子，所以他意思就强调说我们的这个帐篷里设施是很齐全的啊。If you don't want to cook indoors, you can borrow a barbecue if you ask in advance for one to be made available. If you ask in advance 这个用法我们经常讲啊，就提前嘛。如果你提前要 for ones to be available， 那就会有，所以这个属于很明显是 request 才有的东西，对吧？ And there's even a picnic blanket to sit on outside your tent. 甚至会有一个 picnic blanket， 就是一个露天野营的那个野餐的那个毯子啊，但是这个没有提到，所以我们不管。Inside, a box of games and toys can be found. 在里面会有 games and toys。OK， 这个里面很明显是帐篷里面嘛，会有 games and toys。那么这个时候就很明显像是每一个帐篷里都有，那么就有可能像是就是很圆满的这个意思，对吧？ And children's tents can be hired if required. 好，注意是 children's tents， 儿童帐篷
如果你要的话就会有，而不是 toys， 不要混啊。toys 是每个里面都有的。All tents have a fridge. 每一个 tents 都有 fridge， 都有冰箱。And if you want to spend the day on the beach, for example, ask for a specially designed PS camping cool box. 好，如果你想去沙滩上待一天，你就可以要一个特殊设计的 PS Camping Cool Box。所以这个 Cool Box 不是冰箱啊，大家注意，它就是一个小冰盒，可能就是里面只能装一点点饮料的，但是你可以比如说带着它，它体积也很小，你可以带着它去沙滩上或者去什么别的户外的地方玩，这样你能喝到冰的东西。Which will keep your food and drinks chilled. 所以这个也是你要才会有的。There are excellent washing facilities at all our sites, with washing machines and clothes lines in the central areas. Central areas 里面有洗衣机 clotheslines 晾衣绳 along with mops and buckets. 以及 mops and buckets， 所以他们都是在 central areas。所以这个其实你因为一般来说，按照它这个雅思选择题之后这种配对题的这个习惯啊，它的一些这个很难克服的一些这个习惯，一般来说就是这个题最后一题你就知道了，肯定是选这个。为什么呢？因为一般来说它所有的这个都会在这出现一下，不太可能说有一个选项完全没出现的，所以这个是一点小小的经验啊。In case your tent needs cleaning during your stay. All sites have a cafe and or a shop for those who'd rather eat in than dine at a local restaurant. That is the end of sec. 结束啊，所以很简单啊，不难啊，尤其这个题出的特别简单。然后这个题当中涉及到一些就是关于旅游啊、什么野营啊这样的一些名词啊什么之类的，也是 Section 2当中的常客了，对吧？大家做多了就会发现 Section 2特别喜欢，经常考一些这个出去旅游、去哪玩、住酒店，或者旅游项目、户外玩的项目、公园等等之类的，就是这样的一些介绍说明啊什么的。所以这里面讲的一些东西也是大家很习惯的一些东西，所以总的来说就是特别简单的一个，对吧？然后最后这组题呢，就是有一点点小小的技巧在里面，但是你不凭技巧你去硬听，对吧？就这4个题，你不凭技巧，你直接去硬听，我觉得也问题不大，好吧？所以这个希望大家一样也是能要做到这个 Section 2啊，同样的，就大家如果希望听力考高分，像这样的 Section 2，包括这套题的 Section 1，都要尽可能做到非常高。Section 1对大家的期待就是要全对。Section 2对大家的期待就是你可以错，但是比如像这个难度这么低的 Section 2，尽量比如说就最多错一个题，可能不小心失误一下，对吧？可以接受。那超过一个题我就觉得有点多了，好吧 ？OK， 那我们这个 Section 2就做到这里。